Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn diolch i ti am dy ddydd ac am dy air ac am bob un cyfle i ddod i geisio dy wyneb i ddyrchafu dy enw ac yn gofyn i ti i ddod i'n plith i fendithion hamser nawr ein amser o addoliad a bydde ti'n tywalt y lan ysbryd arno. Ter di'n plith diogela ni nawr i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw chydig o gyhoeddiadau yn gyntaf. Yn pregethu i ni heddiw, fe fydd y parchedig Martin Williams. I ni yn ddiolchgar iawn iddo am y neges a ddath i ni yn ystod ein cynhadledd ni, yn ystod y misoedd yr haf. Ac os nad ych chi wedi gwrando ar y neges honno, na gaich cael ynogi chi i fynd i'r wefan a ffeindio'r neges pregethodd y parchedig Martin Williams yr oedd e'n galondid i ni gyd. Ond i ni ddiolchgar ei fod e'n gallu pregethu ni yma heddi yn ystod yr oedfa hon. Hefyd, eich atgoffa chi yn agosau nawr, mae adeg yn Nadolig a fe fydd ei noson o gorolau yn cael ei gynnal ar y nos iau cyntaf o mis Rhagfyr, sef Rhagfyr y trydydd, am hanner awr wedi 7, ac fe fydd yr oedfa honno ar-lein yn unig. Yna, ein bwriad os dyw ei mynd fydd gosod myfyrdodau byr o garolau'r Efengil, negeseuon tua 10 munud o hyd, ac fydd rheina'n cael ei gosod ar wefan Capel yr Hath yn ystod mis Rhagfyr. Ac hefyd, fe fydd ein oedfa croesawu'r Nadolig, sef noswyl y Nadolig, nos iau Rhagfyr 24, yn hwyr iawn yn y nos, am chwarter wedi 11, ac fe fydd yr oedfa honno hefyd yn unig ar-lein. Nawr, ar ôl i mi ddarllen o air Duw, fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu ni. Gadewch i ni ddarllen o'r ysgrythyr, o'r salmau, salm 15, y 15fed salm. Arglwydd, pwy a drig yn dy babell, pwy a breswylia y mynydd dy sancteiddrwydd. Yr hwn arodion berffaith ac awnel gyfiawnder ac y ddywed wir yn ei galon. Heb absenu a'i dafod, heb wneithio'r drwg i'w gymydog ac heb dderbyn enllib yn erbyn ei gymydog. Yr hwn y mae y drygionus yn ddirmygus yn ei olwg, ond a anrhydedda yr rhai a ofnant yr arglwydd. Yr hwn a dwng i'w niwed ei hun ac ni newidia. Yr hwn i roddes ei arian ar esuriaeth ac ni chymer wobr yn erbyn y gwirion. A wnelo hyn, nid ysgogir yn dragowydd. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, gyfeillion, hoffwn ni droi y brynhawma at y 15fed salm, salm rhif 15, salm gan Dafydd, lle mae Dafydd yn gofyn cwestiwn ac yn rhoi yr ateb i ni. Mae'n salm fach, dim ond 5 o adnodau, ond mae'n salm holl bwysig oherwydd mae Dafydd yn gofyn cwestiwn holl bwysig yn yr adnod gyntaf. Arglwydd, pwy a drig yn dy babell, pwy a breswylia y mynydd dy sancteiddrwydd. Ac yma Dafydd wedyn yn rhoi yr ateb i hynny. Ac felly ni'n mynd i edrych ar ddau beth y brynhawma. Yn gyntaf, y cwestiwn, ac wedyn yn ail yr ateb mae Dafydd yn rhoi. Yn gyntaf felly, y cwestiwn, arglwydd, pwy a drig yn dy babell, pwy a breswylia y mynydd dy sancteiddrwydd. Nawr, mi eisiau deall yn gyntaf beth yw'r cwestiwn mae Dafydd yn gofyn. Yr oedd na babell yn Jerusalem, pabell yr arglwydd, y tabernacl, a dyna lle yr oedd yr arglwydd yn drigo yn ei ogoniant, oedd Duw yn drigo yn y lle sancteiddiolaf yn ei ogoniant, ac felly yr oedd
na bwysigrwydd mawr tu ôl i'r tabernacl, ac yr oedd y tabernacl ar fynydd yn Jerusalem ar y pryd, mynydd dy sancteiddrwydd mae Dafydd yn ei ddisgrifio fan hyn. Ond da yw Dafydd fan hyn jyst yn gofyn y cwestiwn, wel pwy all preswylio yn y tabernacl? Neu pwy all preswylio ar fynydd sancteiddrwydd yr arglwydd yn Jerusalem? Wel na, mae Dafydd yn gofyn cwestiwn llawer mwy na hynny yn y 15fed Salm. Yr oedd y tabernacl yn ddarlun, yn gysgod o'r nef. Ac felly mae Dafydd yn gofyn cwestiwn llawer ddyfnach fan hyn na jyst pwy all drigo yn y tabernacl yn Jerusalem. Mae Dafydd yn gofyn pwy all drigo gyda thi arglwydd yn y nef. Pwy o blith plantynion all breswylio gyda thi yn y nef? Pwy all cael mynediad i'r nef? Pwy bydd yn y nef? Mae gan y Beibl llawer i ddweud am hyn. Ac yn wir, os ni'n troi at y Testament Newydd, mae pobl yn gofyn yr un cwestiwn. Gofynodd Dafydd fan hyn. Enghraifft yn Matthew 19, mae Matthew yn cyfnodi'r hanes am ddyn ifanc cyfoethog a ddath at yr arglwydd Iesu Grist, a dyma oedd i gwestiwn ef. Athraw da, pa beth da a wnaf fel y caffwyf fywyd tragwyddol? Oedd ganddo concern am ienaid, oedd ganddo concern am dragwyddoldeb, oedd ganddo concern am nefoedd ac uffern, ac oedd eisiau gwybod, oedd eisiau sicrwydd ynglyn â'r pethau yma. Ac felly fe ddath at yr arglwydd Iesu a dweud iddo, wel, beth a wnaf? Pa beth da a wnaf? Fel y caffwyf fywyd tragwyddol. Yr un oedd i cwestiwn, a'r cwestiwn gofynodd Dafydd fan hyn yn Salm 15. Pwy a drig yn y Babell? Pwy a breswylia ar fynydd dy sancteiddrwydd? Hefyd, os trown ni at lyfr yr Actau, fe gawn ni'r hanes am Paul a Silas yn y carchar yn Philippi. Ac os chi'n cofio'r hanes am y peth a digwyddodd canol nos, fe anfonodd Duw daeargryn ac agorodd holl ddrysau y carchar, ac oedd ceidwad y carchar mewn panic wedi hynny. Ac yn i panic fe ddath at Paul a gofyn cwestiwn iddo, o feistriaid, beth sydd rhaid i mi ei neithir fel y byddwyf gadwedig? Beth sydd rhaid i mi wneithir fel y byddwyf gadwedig? Oedd e'n sylweddoli oedd ei enau mewn perygl,
perygl mawr. Ac oedd eisiau gwybod siwt oedd ienaid yn gallu bod yn saff. Oedd eisiau gwybod y ffordd i'r nef, oedd eisiau diogelu i enaid i dragwyddoldeb. Ac felly gofynnodd e'r cwestiwn, beth a wnaf? I fod yn gadwedig, yr un yw'r cwestiwn. Ac mae'n cwestiwn holl bwysig i ofyn. Mae'n cwestiwn holl bwysig i ofyn. Ni wedi byw mewn dyddiau anodd dros y 6 mis diwetha. Mae pobl wedi gofyn pob math o gwestiynau. Maen nhw wedi gofyn cwestiynau ynglyn â'r ffordd gorau i ddiogelu eu hunain rhag y Covid. Maen nhw wedi gofyn cwestiynau ynglyn â iachad, os na ffordd i gael iachad o'r clefyd yma. Ond yr un cwestiwn dwi ddim wedi clywed pobl yn gofyn yw hyn. Pa beth da a wnaf fel y caffwyf fywyd trygwyddol? Arglwydd pwy a drig yn dy Babyll? Dyw bobl ddim wedi gofyn y cwestiwn hynny. Ond mae'n cwestiwn holl bwysig i ofyn ac am hyn oherwydd mae gyda ni uneidiau trygwyddol. A gyfeillion, rhyw ddydd bydd rhaid i bawb ohonom sefyll ger bron Duw. Bydd rhaid i bob un ohonom wynebu Duw, y Duw sanctaidd, y Duw pur, y Duw cyfiawn. Ac mae gyda ni uneidiau dragwyddol ac mae'r Beibl yn hollol glir. Mae dim ond 2 le i drigo wedi ein marwolaeth ni yma yn y byd. Dim ond nefoedd ac uffern sydd. Ac yma yna nefoedd trygwyddol ac uffern trygwyddol. A does na dim un cwestiwn bwysicach i ni ofyn y prynhawn yma na hyn. Beth a wnaf i etifeddu bywyd trygwyddol fel y caffwyf bywyd trygwyddol? Nawr, mae eisiau ni i nodi un peth arall am y cwestiwn mae Dafydd yn gofyn. Mae'n gofyn y cwestiwn pwy bydd yn cael mynediad i'r nef? Sut allai cael mynediad i'r nef? Pwy bydd yn drigo gyda chi? Dim ond yr arglwydd a rhoi yr ateb i hynny. Ac felly mae Dafydd yn neud y peth iawn fan hyn yn Salm 15. Mae'n dweud arglwydd pwy a drig yn dy Babyll. Mae'n troi at yr arglwydd ac mae'n gofyn i'r arglwydd y cwestiwn. Hynny yw, dwi ddim yn troi at gymdeithas, dwi ddim yn troi at y bobl, dwi ddim yn troi at i genedl a gofyn y cwestiwn. Dwi ddim yn troi at athronwyr, dwi ddim yn troi at wyddonwyr y dydd. Dwi ddim yn troi at scholars y dydd a gofyn iddyn nhw. Na, mae'n gofyn i'r arglwydd. A mae eisiau nodi hynny oherwydd dim ond yr arglwydd a rhoi
yr ateb iawn cywir i'r cwestiwn hyn. Mae gan gymdeithas llawer o atebion ynglyn â marwolaeth ac ynglyn â thragwyddoldeb. Os gofynnwch chi i gymdeithas heddi beth yw ei barn, beth yw i barn nhw am farwolaeth a thragwyddoldeb, fe gei di atebion amrywiol. Lot ohonyn nhw yn atebion dwl, i ddweud y gwir, atebion nonsens. Chi'n clywed, ac mae'n ofnadwy i ddweud hyn, ond chi'n clywed yn angladdau, llawer o nonsens. Chi'n clywed lot o farddoniaeth mewn angladdau sy'n dweud lot o nonsens ynglyn â marwolaeth ac ynglyn â thragwyddoldeb ac yn enwedig ynglyn â'r nef. Ac fe glywch chi lot o bobl yn dweud yr un pethau. Ond gyfeillion, os ni eisiau cael yr ateb iawn, mae rhaid troi at yr arglwydd a gofyn y cwestiwn i'r arglwydd. Ac mae'r arglwydd yn rhoi yr ateb i ni. Mae Dafydd yn troi at yr arglwydd ac mae'n cael ateb. Ac mae'r Beibl yn rhoi yr ateb i ni ynglyn â'r nef. Mae'n rhoi yr ateb ynglyn â phwy a gaiff mynediad i'r nef. Mae'n rhoi yr ateb ynglyn â phwy a gaiff fywyd tragwyddol. Mae'n rhoi yr ateb ar sut i cael y sicrwydd am hynny. Mae'r Beibl ambell waith yn anodd i ddeall. Mae yna rhai llyfrau yn y Beibl sy'n anoddach na rhai eraill i ddeall. Ond pan mae'n dod i gwestiynau bywyd a marwolaeth, pan mae'n dod i gwestiynau tragwyddoldeb, pan mae'n dod i gwestiynau ynglyn ac iachawdwriaeth, mae'r Beibl yn gwbl glir. Fe allwn ni heddi troi at ryw adnodau yn y Testament Newydd sy'n rhoi ar atebion mewn un adnod. Enghraifft, fe allwn ni droi at Iowan 16, Iowan 3:16, lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud hyn: Canis felly y carodd Duw y byd, fel y rhoddodd e fe ei unig anedig fab, fel na chollir pwy bynnag a gredw ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Pwy yw'r rai sy'n cael bywyd tragwyddol? Mae'r adnod na yn glir, y rai sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu ei hun yn dweud i'w ddisgyblion yn y bedwaredd bennod ar 10 o Efengyl Iowan adnod 6. Mae fi yw y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad ond trwy fi. Yn y pennod hynny, mae Iesu wedi bod yn sôn am y neb. Mae wedi bod yn sôn am tŷ fy nhad, yn hif yn nhad. Mae llawer o drigfannau dwedodd Iesu wrth i ddisgyblion. Ac yn ar mae'n dweud wrthyn nhw yn glir am y ffordd. Mae fi yw y ffordd, mae'n dweud. Mae fi yw y gwirionedd, mae fi yw y bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad. Pwy bynnag ydyw, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Fi yw'r unig ffordd, medd Iesu, i'r tad. Ac mi yw'r unig ffordd i'r nef. Mae'r ateb yn gwbl glir i'r cwestiwn. Ac fan hyn yn y 15fed salm, mae Dafydd yn
yn gofyn y cwestiwn i'r arglwydd. Yr unig un sy'n gallu rhoi yr ateb, ac mae'r ateb yn dod. Ac mae Dafydd yn rhoi yr ateb i ni o'r ail adnod ymlaen. Felly dyna y cwestiwn. Ydym ni wedi gofyn y cwestiwn? O am cael yr awydd yn ein calonau ni i ofyn y cwestiwn yma. Sut allai i cael mynediad i'r nef? Beth yw'r ffordd? Sut gallai i drigo ym mhabell nefol yr arglwydd? Sut allai i breswylio y mynydd i sancteiddrwydd? Gadewch i ni felly ystyried yr ateb mae Dafydd yn rhoi. O'r ail adnod ymlaen, mae Dafydd yn rhoi rhyw ateb efallai sy'n tymed bach yn surprising i ni. Mae'n disgrifio cymeriad y rhai bydd yn y nef. Mae'n dweud yn hwn a rodia yn berffaith ac a wneil gyfiawnder ac a ddywyd wir yn ei galon heb absennu ei dafod, heb wneithio'r drwg i'w gymydog ac heb dderbyn enllib yn erbyn ei gymydog ac yn y blaen. Mae'n rhoi ryw disgrifiad o gymeriad y rai bydd yn breswylio gyda Duw. Bydd yn drigo gyda yr arglwydd. Na mae eisiau holi felly pam mae Dafydd yn rhoi yr ateb mae'n rhoi. Pam mae Dafydd fan hyn yn rhoi disgrifiad o gymeriad y pobl bydd yn drigo gyda'r arglwydd. Yn lle jyst dweud yn syml iawn y rai bydd neu y rai sydd yn credu yn yr arglwydd. Y rai sydd yn ymddiried yn niw. Pam mae'n rhoi y fath disgrifiad? Wel, wi yn meddwl mae yna un neu ddau o resymau tu ôl i'r rheswm. Wi'n meddwl yn gyntaf mae Dafydd yn rhoi yr ateb yn y ffordd mae'n rhoi hi fan hyn i ddangos i ni bod neb ohonom wrth natur yn mynd i cael mynediad i'r nef. Bod neb yn y byd o ran natur yn mynd i cael mynediad i'r nef. Oherwydd os ystyriwch chi y disgrifiad fan hyn o'r ail adnod ymlaen, fe welwch chi bod Dafydd yn dweud dim ond rhai perffaith bydd yn cael mynediad i'r nefoedd. Yn hwnna rodia yn berffaith, ac a wneil gyfiawnder, ac a ddywyd wir yn ei galon. Dyna'r ail adnod. Wel, p'un ohonom ni sydd wedi gwneud hynny, p'un ohonom ni sydd wedi rodio yn berffaith, p'un ohonom ni sydd wedi gwneud gyfiawnder, p'un ohonom ni sydd wedi ddweud y gwir bob amser yn ein calonau ni. Ac os edrychwch chi ar y restr o beth mae Dafydd yn dweud fan hyn, mae'n rhoi restr o 10 o bethau. A mae hynny yn peth diddorol, bod Dafydd yn rhoi restr o 10 o bethau,
Oherwydd gyfynnwch chi y cwestiwn ble arall yn y Beibl ni'n cael restr o 10 o bethau. Ac wy'n siŵr os chi yn gwybod tymau bach o'ch Beibl, chi meddwl yn syth am y 10 gorchymyn. Dyna restr o 10 gorchymyn. Ac mae'r 10 gorchymyn yn dweud i ni beth yw safon Duw, beth yw safon cyfiawn Duw. A'r safon mae Duw yn mynnu i ni i gadw. Ond ni'n sylweddoli yn syth bod ni wedi methu, bod ni wedi ffeili cadw at safonau Duw. Ni wedi syrthio yn fyr o agoniant Duw ac o safonau Duw. Ac felly yn y 15fed Salm mae Dafydd yn rhoi y restr yma i ni i gwneud i ni sylweddoli bod neb ohonom yn heiddi y nef, bod neb ohonom yn mynd i gyrraedd y nef ar ben ein hunain. Oherwydd does neb ohonom wedi byw yn ôl safon y disgrifiad mae Dafydd yn rhoi. Mae'r Testament Newydd yn rhoi fel hyn. Mae Paul yn dweud pawb a bechasant. Ac ydynt yn ôl am agoniad Duw, bawb a bechasant. Mae pob un ohonom ni wedi methu cyrraedd safon Duw. A dyna beth yw pechod. Methu cyrraedd safon Duw, cwmpo neu syrthio yn fyr o'r safon. A golygau hynny bod y nef ar gau i'r fath bobl. Os mae'r nef yn agored yn unig i'r bobl sydd wedi cyrraedd y safon, mae'r nef ar gau i bawb sydd wedi methu cyrraedd y safon. Ac mae hynny yn wir amdano ni. Mae hynny yn wir amdano i, wrth natur, a mae hynny'n wir amdano chi hefyd, pawb a bechasant. Ond mae Dafydd yn rhoi yr ateb yn y ffordd mae'n rhoi hi fan hyn am reswm arall, dwi'n meddwl hefyd. Mae'n rhoi yr ateb oherwydd mae tueddiad ynom ni. Mae tueddiad ynom ni i gredu y gallwn ni cyrraedd y nef trwy ein gweithredoedd ni. Wrth natur, ni'n pobl sy'n caru gweithredoedd. Ni'n caru meddwl bod ni'n gallu cyrraedd y nef trwy rhywbeth ni wedi'n gwneud, neu trwy y ffordd ni wedi byw. Ac mae hynny ym mhob un ohonom ni. Wrth natur, ni'n pobl sy'n meddwl bod ni'n gallu delio yn pechod ni trwy ein gweithredoedd. Ac os meddyliwch chi, mae hynny yn tueddiad sydd wedi bod ynom ni ers edyn. Beth nath Adda ac Efa yn syth wedi iddynt pechu yn Genesis 3. Ni'n darllen yn Genesis 3 yn syth wedi iddynt pechu nath Adda ac Efa wedi'n gwneud
y dillad iddynt ei hunain. Fe nath nhw beisiau iddynt ei hunain. A dyna I ffordd nhw o treial cuddio I bechod ac ennill ffafr ger bron Duw. Nath Cain yr un peth. Fe ddath a ffrwyth I lafur ger bron yr arglwydd fel offrwm. Dyma gwaith fy nwylo I. Ac oedd eisiau plesio yr arglwydd trwy I weithredoedd. Ac mae hynny yn tueddiad sydd ynom ni wrth natur. Mae pobl yn dweud, wel, ie, mae na nef, ond allai I trwy fy ngweithredoedd I cyrraedd y nef. Dyna sy'n tu ôl I bob gai grefydd yn y byd. Os edrychwch chi ar grefyddu y byd, maen nhw'n grefyddu o weithredoedd. Os na I hyn, os na I a llall, falle wedyn byddai'n cyrraedd y safon I gyrraedd y nef. Dyna yn wir yw y system tu ôl pybyddiaeth. Mae pybyddiaeth yn system o weithredoedd. Os ddywedai digon o offeiriadau, os dilynau beth mae'r ffeirad yn dweud, os cael rhyw olew ar fy nghalcyn cyn I fi marw, bydd popeth yn iawn. System o weithredoedd. Dyna beth yw capelyddiaeth Cymru. System o weithredoedd. Dyna beth yw Cristnogaeth llawer o gapeli yn ein gwlad ni. Yn anffodus, a mae'n drist I ddweud y gwir, ond dyna beth yw cred llawer o bobl yn ein capeli ni. Os gyfynnwch chi I bobl, llawer ohonynt yn ffyddlon mewn capeli ein gwlad ni, fe gewch chi ateb fel hyn, wel, ces i'n magu yn yr ysgol Sul, ces i'n bydyddio, ces I wedyn fy nerbyn yn aelod, wi wedi ceisio byw yn ffyddlon i'r capel, wi'n caru fy nhapel, wi'n treol bod yn ffyddlon bob dydd Sul, wi'n treol hefyd bod yn ffyddlon i'r gwrthgweddi, wi'n treol byw bywyd da mewn cymdeithas, wi'n treol byw yn ôl y bregaeth ar y mynydd, a gobeithio bydd hynny yn ddigon I mi I gyrraedd y nef. Chi'n clywed yr un pethau mewn angladdau yma yng Nghymru. Dwi ddim yn deall y ddywydiadau yma, ond wi'n clywed llawer o weithiau wedi clywed yn y gorffennol oedd y dyn yma yn caru y pethau. Beth bynnag yw y pethau. Oedd e'n caru y pethau. Ac felly, oherwydd oedd e'n caru y pethau, beth bynnag oedd y pethau, dwi ddim yn gwybod beth yw y pethau, mae hynny yn ddigon iddo gyrraedd y nef. Neu oedd e'n un o hoelion wyth cymdeithas, beth bynnag oedd yw hoelion wyth cymdeithas, dwi ddim yn gwybod, ond oedd e'n un o'r hoelion wyth, ac felly oherwydd oedd e'n un o'r hoelion wyth, bydd popeth yn iawn. Pobl yn caru I gweithredoedd.
Ac felly os dod ni nôl nawr i'r 15fed salm, mae Dafydd yn taclo hynny. A dyna wi'n meddwl yw'r reswm pam mae Dafydd yn rhoi disgrifiad fan hyn. Mae'n taclo'r issue. Dyma rhywun yn dod ato ac yn dweud, wel, wi'n credu mae trwy weithredoedd allai gyrraedd y nef. A Dafydd yn dweud wedyn yn yr ateb, wel, oce te. Gadewch i ni meddwl yn termau gweithredoedd. Os chi eisiau meddwl yn termau gweithredoedd, gadewch i ni ystyried beth yw safon Duw. Beth yw y gweithredoedd mae rhaid gwneud i gyrraedd y safon? A dyma'r safon te mae Dafydd yn dweud. Os chi eisiau delio yn termau gweithredoedd, dyma'r safon. Yn hwnna rodio yn berffaith. Chi wedi rodio yn berffaith? O ie, falle chi wedi bod yn un o'r hoelion wyth. Efallai chi wedi caru'r pethau. Efallai chi'n aelod yn y capel. Efallai chi'n treial byw yn ôl y bregaeth ar y mynydd. Efallai chi'n treial wneud y pethau yma i gyd. Efallai chi wedi cael eich bydyddio. Efallai chi'n cymryd y cymryd bob wythnos. Efallai chi'n gwneud y pethau yma. Ond chi wedi rodio yn berffaith. A ydych chi wedi rodio yn gwbl berffaith, bob amser, trwy'r amser, o moment eich enedigaeth i foment eich marwolaeth, chi wedi rodio yn berffaith. Chi wedi gwneud gyfiawnder. Chi wedi byw yn ôl safon Duw. Heb unwaith methu cyrraedd y safon. Chi wedi byw yn ôl safon gyfiawn Duw. Chi wedi gweud gwir yn eich calon bob amser. Heb unwaith wedi dweud unrhyw celwydd o gwbl. Os chi eisiau delio yn termau gweithredoedd, dyma'r safon. Ac fe clywys i rywun yn dweud ar y teledu, rai misoedd yn ôl, dwi'n yn cofio y pryd neu pa raglen, ond fe glywys i dywediad lle dwedodd rywun, my house, my rules. Ac dwi'n meddwl mae hynny yn gwbl wir am y nef. Beth yw y nef? Ond ti, Duw. Ti fy nhad. My house, my rules. Duw sydd yn rhoi i lawr y reolau ynglyn a phwy a bydd yn cael mynediad yw di ef. Ac os chi eisiau felly delio mewn gweithredoedd, edrychwch ar Salm 15. Ac wrth edrych ar Salm 15, sylweddolwch bod chi wedi methu cyrraedd y safon. Chi wedi syrthio yn fyr. Ac felly gyfeillion, na i just dweud hyn, os chi yn credu mai trwy weithredoedd y penawma gewch chi cyrraedd y nef, rowch heibio hynny, rowch heibio credu hynny. Mae'r Beibl yn gwbl glir bod pob un ohonom wedi methu cyrraedd y safon hynny. Pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am y goniant Duw.
Ond yn drydydd, mae Dafydd yn rhoi yr ateb yn y ffordd mae'n rhoi hi fan hyn i pwynto ni at un person arbennig. Gofynnwch y cwestiwn pwy? Pwy erioed sydd wedi cyrraedd y safon yma yn adnodau 2 i 5? Pwy yn y byd sydd erioed wedi rhodio yn berffaith, sydd wedi gwneud gyfiawnder, sydd bob amser wedi ddweud gwir yn ei galon. Ac os chwiliwch chi, fe gewch chi hyd i just un person, a'i enw yw yr arglwydd Iesu Grist. Fe a fe yn unig cyreiddodd y safon. Os edrych hwnna fi'r dwyrain draw, os edrych hwnna fi'r de, ymlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. A fe yn unig sydd wedi ateb yn berffaith holl ofynion y 15fed salm. Arglwydd, pwy a drig yn dy babell? Pwy a griswyliau am ynyd y santeidrwydd? Dim ond un sydd wedi ateb adnodau 2 i 5, yr arglwydd Iesu Grist. Oedd e'n berffaith yn ei holl fywyd. Oedd e'n difau, oedd e'n dyn am dyma'r oen, yr oen difau a dyn am yr oen difeis a difrycheilid, yr arglwydd Iesu Grist. Edrychwch ar ei fywyd ef ac fe welwch chi, oedd e heb bechod, oedd e'n ddibechod. Fe a fe yn unig sydd wedi cyrraedd y safon, ac felly mae'r salm yn pwynto ni at yr arglwydd Iesu Grist fel yr unig un sydd wedi cyrraedd safon Duw. Ond shwt mae hynny yn helpu ni? Shwt mae hynny yn helpu i fi y prynhawn yma sydd wedi methu safon Duw, sydd wedi cwmpo yn fyr? Shwt mae y ffaith bod Iesu wedi cyrraedd y safon yn fy helpu i? Wel, dyma'r newyddion da. Pan ddaeth Iesu i'r byd, pan ddaeth Mab Duw i'r byd, fe ddaeth e i'r byd drosom ni. A pan gadwodd e holl ofynion Salm 15, holl ofynion y salma sy'n dweud i ni am y bobl caiff mynd i'r nef, pan gadwodd e'r gyfraith yn berffaith, fe nath e hynny nid mwyn ei hunan, ond ein mwyn ni. Fe ddath e i'r byd i'n cynrychioli ni. Ac yn ei fywyd, fe gadwodd e y gyfraith drosom ni. Nath e byw bywyd perffaith i blesio i dad yn ein lle ni. Fe enillodd e cyfiawnder i ni y rai sy'n anghyfiawn. A mwy na hynny, wrth farw ar y groes, fe dalodd e ein dylid ni. Mae'r gyfraith yn mynnu bod pechod yn cael cosb. A'r cosb mae'r gyfraith yn mynnu yw marwolaeth. Ac wrth i Iesu marw ar y groes, bu farw dros i bobl, bu farw
yn ein lle, gan gymryd y cosb yr heiddem ni am ein pechod ni. Ac felly, wrth farw, fe atebodd holl ofynion y gyfraith o ran cosb yn ein lle. A dyma'r newyddion da, pan mae rhywun yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, pan mae rhywun yn dod i drysto yn yr arglwydd Iesu Grist fel waredwr personol, mae Duw yn cyfrif pechodau y gwydadyn i'r arglwydd Iesu ar y groes, ac yn cyfrif cyfiawnder perffaith yr arglwydd Iesu i gyfrif y gwydadyn. A dyna beth yw cyfiawnhad trwy ffydd. Mae Duw yn maddau pechodau bawb sy'n credu yn ei fab gan gyfrif eu pechodau nhw i'w fab ei hun ar y groes, lle atebodd Iesu Grist a talodd Iesu Grist yn llawn dros ei pechodau. Ac mae'n cyfrif cyfiawnder perffaith yr arglwydd Iesu Grist i gyfrif bawb sy'n credu ynddo fe. Fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd gerbron y tad. A thrwy hynny, y mae pawb sy'n credu yn yr arglwydd Iesu yn cael mynediad i'r nef. Mae pawb sy'n credu yn yr arglwydd Iesu yn cael yr hawl yng Nghrist i drigo ym mhabell yr arglwydd ac i breswylio mynydd i sancteiddrwydd. Nid oherwydd i gweithredoedd nhw, ond trwy waith yr arglwydd Iesu Grist drostynt yn ei fywyd ac yn ei farwolaeth. Ac felly yr ateb i'r cwestiwn pwy a gaiff drigo, pwy a gaiff fywyd tragwyddol, dyma'r ateb, y ffordd yw Crist a'i ddawn ar iawn a Galfari. Mae ffordd agored trwyddo ef i mewn i'r nef i ni. Chi wedi dod felly i weld hynny. Chi wedi gofyn y cwestiwn, gofynnwch i'r cwestiwn heddi, pwy gaiff drigo? Pwy gaiff drigo gyda Duw yn rhagwyddoldeb? Ac mae'r ateb yn gwbl glir. Neb o'r annatur, neb o'r angweithredoedd, ond pawb sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, boed i'r arglwydd bendithio i air y prynhawn 'ma i bob un ohono. Amen.